Change you into something rare. Hello guys, welcome back to our channel. Yeah. Kipa umin. Bro Hansang YouTube channel. Tunia hi kaloi ho thum toh, nangho ngailutna jal, nangho taona hat jal a chu umna chu sutheng ding kahi tauvin na. Ahin sutheng ding ho chu ahile, chi khat ahin, bana kei kahin, bana bro pa ho ahin na. Tua hi lampi kahin jot pan diu ahitan. Hijeh chun. Kaumnau ahin. Hijeh chun, achaina chan gei hin nei vet uvin lang ka room ho jong kahin kap diu ahi na. Okay, guys, let's go. Let's go. With the rock music. Anom lheh jeng in. Sina mu ba. Aba la ma lai kiche ti cho. Comment a bad comment bol ho chu na. Sina ne diu chu khe ta. Mun sina kivetsah tauve bad comment bol ho. Ma. Nom lheh jeng in. Mi phamo ho sanga hiche mun thi hi man tam jo. In theng lou ang is thi a le kisutheng thei na. Aji kit den. Hello, hello. Aish. Lai hi ahitan. Welcome to our room. Room ahi na si, let na let ji. Na va share ji. Wow, set lai hang ki fix tu chan. Where are the window? Window vang themkhat a break tan. Machan mosa po hitin. Hinla adang chu kisuhsel nai. Chulai kahung um ding ahitai, Pathen lungset jal in. Welcome, welcome our home. Tua hi kaloi ho toh lai lai kan hi, kan suhtheng diu ahi na. Hello guys. Tuni in kan suhtheng diu ahitai. Nom a nom jing ahin. Vevin ne chu. A figure jong kikap lha ji. Chilup neo hi koi pi o. Mi nga kimu jong le kithol nalai re. Ngousa ne, ngousa. Veu hitin. Ale na ale, sa pha pha. Ke pan tau hitin. Tu ta ni na pai ke jong in mai lu. A pasal je ke pasal lu hitan. Hello, hello guys, no tau na ja lai hin na. Hello, na ja ba? Numo ke ya, kikou dan chu. Pasal in jang jut ding, buang hon ding, ma jouse jang toh thei ngai. Golhan lai ta chu, nungah toh jouse jang chai ngai na. Pasal toh jouse jang chai ngai, bon a bol thei ngai chu. Golhan lai ta, pi mai pi pi ta ki se. Koi golhan lai ta ji nei da. Ban masala hi ngan mai da ta ki se. Bro, vang lang ho shooting masa tang o. Vang lang ho shooting masa o. Ho de lo le na. Hu, ane nong khila de ya. Chila chu kho lo na. Chi jol kikah la ho na. This is brother Hopu. Akipan tana hi. Guys, life is limited, so we must work harder to get more benefit for the future. Without working hard, you are useless in the future. You must know that. You may disappear and you may weak in walking, but you must struggle it whether you are weak or strong. If you struggle it, you get it. If you are not struggling, according to me, if you think it twice a day, but you never want. Only theory cannot be happen for your future, but if you struggle, one day success for you. I'm giving advice to you. Yeah. Thank you. Without hard work, nothing can be achieved. That's all. Vlog one is as easy as Bucket hoi, a hoi pha ka nei jou poi na. Kei hon cho poi bucket na ka ja ba. Hing kum kai ve simple living high thinking ti ho chu kei vai bo. Houlimna neo khat dan nei ni. Houlimna neo khat kahin nei nom in na. Ajeh chu tunia ka kipana tah khat um kit in, ka kipana chu ipi ham tile, Aunty Moni, amasa u chu an hung vil na chunga chu ama chu hung jou pon. Ahivanga chu, tunia chu college ka chena chu Aunty Moni in bel hoi tah khat na, vah ding ding khat le te khat hi hin pen. Aunty Moni le a insung mite ho Pathen in tamtah in malsom in tin, Aunty Moni kati chu madam nu ahi na, Bethany Christian College a chu aunty tah kati ko ngai u ahi in, ahi chu Aunty Moni jong abol atoh chan jouse Pathen in malsom in tin, tua Jirkung a pat na jong mi lungset chan a mite ngailut theina dingin ama jong Pathen in mangcha jing hen ti chu kahin sei nom in, chutah le ei lungset ngailu ho jouse chunga kipa thu kahin sei, tuni room kan het nau jong hin ho ta na, ka kipe na, ka kipa mong mong. Hello guys. I've been thinking about you lately. Does it never drive you crazy? Just how fast the night changes. Everything that you ever dream of disappearing when you wake up. But it's nothing to be afraid of. Even when the night changes, it will never change me and you. Yes. In thi jong kichai ding hitan. Tua hi ajut jong kipan tai. Chilngai bro pan athi in, athi in. Ajop chai dih dih tan. Chilngai bro pan ani jut tai. I will send them, but I know that it's just not enough. My world is cold and far. You deserve more than another airplane, another cycle. Let's get along. Wanna go home. Guys, hiche hi ipi ham, ei pao a. Ahelou jong i um diu hin na, hiche hi butlo kiti ne. English pao a chu dust collector. Dustbin ahi, dustbin. Kang suhtheng u hi. Kei khat in lang deposit ka koina chu ka um le le tai le ka. Ibang in nom nei a. Painting. Cha ngam tin sei. Do. Ho lo nang thu thu cha cha. Ka no ro nei chu na kap ta ba. Na bal ham le na bal nei thei chu ve. Na nu na na bu ya ke ni na na ka dal ma ka ti thei chu. Hello guys, tunia hi ka loi teni toh room ka hung nei na phachom beh jingin, akile tang tang ka ding sia. Kei kai poi o, chi bang chu. Loi le pai te, ahung nom chan lai hi, hung thei e. In jang lien ta hin na. Ticket 50 nga. Only 50 rupees per head na. Chini la le chu la sa pha jang kihong ding. Phun nom nei ho, phun nom pha kihong ding. Talent show bol nom ho jang pha kihong ding he. Second round. In jun na nga tu lhong doh tai. Sot val doh ana. Bro pa khuna ane piu te. This is the videographer. Yes, the videographer. This is one of the best working boys in this town. Sounds. Sometimes he existed and complained about the working, but still continue. But as a boy, he has some fear side and always smiling at all. Yeah, we never mind. He will be one of the best. One of the best. One of the best men I have ever seen before. And this is our room. Tonight we're gonna spend the whole night and cry for everyone. But, oh. Hey guys, what is this? As you see, I remember my childhood days. I used to go like dun dun. In nei te jong hi thil dimset ana dalha uvin, ipi pi ana dalha u ham ti jong ka mu ta hih uvin. In nei te jong chu ana um lui te chang e. Ana um lui te hi in, kana hei pang kit tan. Chulai a hu keiho, sin sa mi lo. Ka um. Cho chu. Amaho ba hi chu la, asei doh chol chol va, ana mu doh kit u. Asei hi tam ba la le, ni hei kha ai, ni ngai ji u te. Loi te ho, ka phone jong hi ahoi poi, ka memory jong full bei ta na. Noma, noma hi e. Chu ahi na. Going out tonight, change it to something red. Her mother. Kilou kit tai na. Hi, bro. This is, yeah. Yeah, this is your. Yeah, this is your. Your is, yeah. Today, our brother Hope never talks. He keeps silent. What happened? I don't know. I think he have some problems in a relationship. This is me, and this is not me, okay? Our brother Hope is always crying inside her, inside his. No. What the hell are you talking about? You do bad. Not this one. Do you see me? Lupna jong ajut pol ha jing tan. Lupna nom tah chu aman ajut la pol tan ti kisei. Anom lui ho hat behseh uvin. Asei chu aphalam in ana lau tin negative mind lou ding ahin. Anom nai lou e na. Ama hi tua chu i um lui ho hat ne ti chu. Report kan bol le ba. Ngaidam o, ngaidam. Ama kilep doh thei hi ti. Anu le apa jong video ka share ding hi lai ka amo mong ka vetsah ding ti. Yeah, gear se min asei, ana toh hat dan chu sei thu bou se min pi na. Ai la la ding amo, kare kare. Lupna jong chu kilhoi hita chu. Na he, na ka sei doh chu me. A gi mi jung doh ta chu me. Hi pun pha re chu ahi tan. Ka loi khat pa hi ajam mang tan. chai tauvin tua hi. Pun pha pha le. Nei sa. Nang hi bang camera ma ki mai ngal le de. Camera chu hi that di. Thing hi le a nal le an na. Hui. Hello guys. Yo, kani. Che ka nu ma, ka nu lo ma ka ya, kani fa en chi, na chi thang le, na na ka ka, nu chu se ta ka ti, le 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 le. Che hin na. Che. Chua hi, a, si hin na hi in. Pa um ta hi in. Kani chua, pa chu ka sei in. Ila na hi, nu bom na hi ya le ta na. Ama chu, cha bom ma hi ya. Ta chu, chi na ta le. Ni, kani chua hi pa chu ka hin sei na. Ama le dam so men tin. Phatthei boh in ti chu le, ka ni ka kipa ma ji, bro, Christian ho na sip ke hin na. Tunia video dang a chu kana sei ngam poi. Tunia hi ama teni chunga kipa thu ka sei in, chutah le, na boncha chunga, ei ngailu ho jouse chunga kipa thu ka sei. Tunia hiche pun ho hi kan pha lhon na, kan arrange a video chomkhat kan bol le, hiche chu achaina lam hi tai. Okay. Dan na, ai chai na, shoot ke special ta, camera ka pa to, bro, to, arrange sa bol ko mai ta. Thank you everyone for watching. Bye.